Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Panopo tafika pano pa community amene tikuyembekeza malinga ndi mmene zinalili nthawi zinalefreka pa 4 chifukwa chakuti achiteteza magwira ntchito ndi ameki ndiye tinapempha kufika pa 11 lero siku la 11 itafika pano pa community amene tikuyembekeza kuchoka pano kukapereka madando athu kwa DC kuti kuyenera kupita madando aperekedwe akaperekedwe. Anthu masimikizira bani nkhani ya chitetezo nkhani ya chitetezo panopo ndikuona kuti apolice ali covered komanso ife tapeza anyamata over 150 amene akuthandizira achitetezo a police. Ife Mademo athu ngati fama business sitikufuna kuononga chinthu china chilichonse panopo anthu tikulira ndi mavuto amene tikukumaniza nawo pachifukwa chimene chicho sitikufuna anthu ena kuti abwe alowerere kuti aononge zinthu zaino ngati zili choncho ngati munthu akuyembekeza kuti aononge katundu wa anthu ena momwe wa business zathu mukwanda amenepo zili bwinobwino ndiye kuti akhala mavuto kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.